M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Abale anga okondeka, ndikulandireni lero lachisanu pa 2 Februwale. Pa 2 Februwale pena paliponse timakhala tikuchita chaka chakuperekedwa kwa Ambuye Yesu. Pa chizungu timati presentation of the Lord. Komanso pa 2 Februwale pomwepa timakhala tikukondwerera amuna ndi akazi a mu mpingo amene anapereka moyo wawo kuti atumikire Mulungu kudzera mu mpingo umenewu. Chifukwa chake tsiku la lero ndi tsiku lopambana kwambiri mu mpingo mwathu. Komanso ife kuno kuna Nkhunda Seminary. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Prophet Malaki mutu 3 ndime ya 1 mpaka 4. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Ian Chafulumira kuchokera ku Child Jesus Minor Seminary Nkhunda mu Diocese ya Zomba. Mawu amtengo wabwino akuchokera mu tengo wabwino wa Luka Woyera mutu 2 ndime ya 22 mpaka 40. Amene akutiwerengera mawu amtengo wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingu kuchokera ku Child Jesus Minor Seminary Nkhunda mu Diocese ya Zomba. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Profeti Malaki. Chauta wamphamvu zonse akunena kuti, ndidzatuma wamthenga wanga kuti akandikonzere njira. Kenaka mwadzidzidzi chauta amene mukumfunafuna adzafika ku nyumba yake. Wamthenga wa pangano amene mukuyembekezera suya kubwera. Kodi ndani adzatha kulipira pa tsiku lobwera kwake? Kodi ndani adzatha kulimbikira iye akadzafika? Pakuti adzafika ndi moto wa mmisiri wa pang'anjo, ndipo ngati sopo wa munthu wochapa. Adzachita kukhalira pansi ngati mmisiri wa pang'anjo woyeretsa siliva, ndipo adzayeretsa Alevi monga ayeretsa golide ndi siliva, mpaka kuti azidzapereka nsembe yoyenera kwa chauta. Choncho nsembe za Yuda ndi za Yerusalemu zidzakondweretsa chauta, monga zidalili masiku amakedzana. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Idafika nthawi yoti Yosefe ndi Mariya achite mwambo wa kuyeretsedwa potsata malamulo a Mose. Tsono mwanayo adapita naye ku Yerusalemu kuti akampereke kwa Ambuye. Pajatu m'malamulo a Ambuye muli mawu akuti, mwana aliyense wamwamuna woyamba kubadwa apatulidwe kuti akhale wawo wa Ambuye. Adaperekanso nsembe potsata malamulo a Ambuye akuti apereke njiwa ziwiri kapena maunda awiri. Ku Yerusalemuko kunali munthu wina dzina lake Simeoni, amene anali munthu wolungama ndi wopa Mulungu. Ankayembekezera nthawi yoti Mulungu adzapulumutse Aisraeli, ndipo Mzimu Woyera anali naye. Mzimu Woyerayo adamuululira kuti sadzafa asanaone mpulumutsi amene Mulungu adalonjeza. Tsiku lina Mzimu Woyera adamulamula kuti apite ku nyumba ya Mulungu. Makolo a Yesu adalowanso mnyumbamo ndi mwana wawoyo kukamchitira mwambo potsata malamulo a Mose. Pamenepo Simeoni adalandira mwanayo m'manja mwake nayamba kutamanda Mulungu ndi mawu akuti, Ambuye, tsopano mundilole ine mtumiki wanu ndipite ndi mtendere. Pakuti ndi maso angawa ndaonadi chipulumutso chija chimene mudakonza kuti anthu a mitundu yonse achione. Mwapereka kuwala kowunikira anthu a mitundu ina.
udzakhala ulemerero wa anthu anu Aisraeli. Atate ndi amayi a mwanayo ankangodabwa nazo zimene Simeoni ankanena za mwanayo. Kenaka Simeoniyo adawadalitsa nawuza Mariya mayi wa mwanayo kuti, mwanayu Mulungu wamuyika kuti Aisraeli ambiri adzagwe, ambirinso adzadzuke chifukwa cha iyeyo. Adzakhala chizindikiro chochokera kwa Mulungu, chimene anthu ambiri adzatsutsana nacho. Kuti choncho maganizo amene ali m'mitima ya anthu ambiri adzaonekere poyera. Ndipo inunso mayi, chisoni chidzabaya mtima wanu ngati lupanga. Kunalinso mneneri wina wamkazi, dzina lake Ana, mwana wa Fanueli, wa fuko la Asere. Anali wokalamba kwambiri. Anali atakhala pa banja zaka 7 zokha. Pambuyo pake nkukhala wamasiye, kufikira msinkhu wa zaka 84. Sankachokatu ku nyumba ya Mulungu, ankakonda kudzatumikira Mulungu usana ndi usiku pakupemphera ndi kusala zakudya. Iye adafikako nthawi yomweyo nayamba kuyamika Mulungu, nkumakamba za mwanayo ndi anthu onse amene ankayembekezera nthawi yoti Mulungu adzapulumutse Yerusalemu. Yosefe ndi Mariya atachita zonse posata malamulo a Ambuye, adabwerera ku Galileya, kumudzi kwawo ku Nazareti. Mwanayo ankakula nasanduka wamphamvu, nkukhalanso wanzeru zabasi, ndipo Mulungu ankamudalitsa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, tinanena kuti kumayambiriro kuja kuti lero tikuchita chaka chachikulu chakuperekedwa kwa Ambuye Yesu. Malamulo a Chiyuda anali akuti pakadusa masiku 40 mwana wina aliyense wamwamuna woyamba akaperekedwe ku Tempile. Komanso mayi wina aliyense amene wabereka mwana wake wamwamuna woyamba amatengedwa kuti ndi mayi amene masiku 40 oyambirira amatengedwa kuti akuyenera kusakhuza china chilichonse cha mnyumba ya Mulungu. Choncho pakadusa masiku 40 amayenera kupita ku Tempile kuti akaziyerese. N'chifukwa chake chaka cha lero pa chizunguso timachitchula kuti the purification of the Blessed Virgin Mary, kuziyeresa kwa mayi Mariya. Komanso mmene tanenera ndi tsiku lomwelinso limene mwanayo amaperekedwa m'manja mwa Mulungu ngati mphatso yoyambirira ya mwamuna m'banjamo. Choncho bambake amayenera kumpereka. Zaka ziwiri zofunikira zimene tikuyenera kuzimvetsa modekha. Amayi Mariya amene ngakhale kubereka kwawo kwa mwana wake sikunachose uvirigo wake, sikunadese mwa njira ina iliyonse sapadera, koma iwo pokhala munthu amene amasunga malamulo a Chiyuda komanso malamulo a Mulungu, anayenera kuzichepesa ndi kupita ku Tempile ndi kukachita mwambo woziyeresa. Amayi Mariya samanasowe mwambo wokuti aziyerese ayi, chifukwa ngakhale kubereka kwawo sikunawadetse ayi. Choncho samasowa mwambo wina aliyonse kuti aziyerese, koma chifukwa chosata malamulo amayenera kupita kuti akaziyerese, akachite mwambo woziyeresa. Ambuye Yesu amene anali Mulungu sanasowe kuti apite ku Tempile akazipereke ku Tempile, chifukwa iye anali ndithu Mulungu. Choncho sanasowe kuti apite ku chalichi ku Tempile akaziyerese, koma popeza kuti makolo ake ankasatira ndi kulemekeza malamulo, anayenera kupita kukapereka mwana wawo amene ngakhale amadziwa kuti anali Mulungu. Kudzera mwambo umene tikuchita lero tikuphunzirapo kuchokera kwa Yosefe ndi Mariya chinthu chimodzi chofunikira, kudzichepesa. Kuti ngakhale amadziwa kuti mwana wawo anali Mulungu, komabe anayenera kudzichepesa pamaso pa malamulo. Amayenera kudzichepesa posatira malamulo. Inu ndine timatha kukhala ndi maudindo osiyanasiyana amene Mulungu atipatsa, ndipo timatha kukhala ndi maprivilege osiyanasiyana, mwayi osiyanasiyana. Kodi mwayi umene uchite maugwiritsa ntchito bwanji? Ngati tili ndi mwayi osiyanasiyana mu mpingo,
ngati ndine mtumiki, ngati ndine wansembe mu mpingo, ngati ndine brother mu mpingo, ngati ndine sister mu mpingo, kodi mwayi umene wokhala mtumiki mu mpingo ndimawugwiritsa ntchito bwanji? Kodi ndikugwiritsa ntchito pofuna kungozitumikira ine ndekha, kapena ndikugwiritsa ntchito pofunanso kutumikira Mulungu? Ndikhulupirira kuti kudzera mu chaka chimene tikuchita siku la lero, chaka chakuperekedwa kwa Ambuye Yesu Mtempile, komanso pamene tikukhala tikukondwerera utumiki wa akazi ndi amuna mu mpingo, tikuyeneranso kuzifunsa kuno kuti kodi utumiki wathu ndi otani. Kupitirizapo tikumva mawu athu a Uthenga Wabwinocha za anthu amene anakhala kudikira ndi chiyembekezo kuti adzaona mpulumutsi, ndipo zimene Mulungu anawalonjeza zinakwaniritsidwadi. N'chifukwa chake Simeoni akuimba nyimbo ichano kuti ndithu ndi maso angawo ndaona chipulumutso chimene chinalonjezedwa ku mibado ndi mibado. Ife Mulungu atilonjeza zinthu zambiri, ndipo koposaposa watilonjeza moyo osatha. Kodi timakhulupiriradi kuti moyo osatha umene Mulungu anatilonjeza ulipodi? Lero tsiku lapansi ndifuna kutiphunzitsa zinthu zimene ndikale lonse sitinaziganizire n'komwe. Kumatiphunzitsa ndithu kuti zoona ndithu Mulungu kulibe, ndipo moyo osatha is just an illusion. Tingoona kuzimana pa tsiku lapansi pano, palibe china chilichonse chimene tingasachipeze moyo wa tsiku lapansi pano ukazatha, ndi bwino tikondweretu. Ndi zimene tsiku lapansi likuphunzitsa. Tikuyenera kukhala ndi chikhulupiriro ngati cha Simeoni, tikuyenera kukhala ndi chikhulupiriro ngati cha Ana. Zinthu zimene Mulungu analonjeza kuti zidzachitika zinachitikadi, ndipo Mulungu yemwe amene anatilonjeza kuti pokutha pa moyo wa tsiku lapansi pano kuli moyo osatha, yemweyo adzatipasanso, chifukwa wationetsa kuti iyeyo amakwanirisadi zonse. Kudzera mu chaka chimene tikuchita siku la lero, chimene inaso amachinena kuti chaka cha makandulo, timpemphe Mulungu atipase chaulere chodzichepesa pamaso pake, atipasenso chaulere chokumbukira nthawi ndi nthawi kuziyeresa pa moyo wathu wa siku ndi siku. Ndipo kumapeto kwake tikumva kuti Simeoni akumuwuza amayi Mariya kuti mwana ameneyi adzabweretsa kugawikana pakati pa anthu. Anthu ongokonda zinthu zapansi pano azadana ndi uthenga wabwino umene iye akulalika, koma anthu okonda zakumwamba adzakondwera naye. Chifukwa chake pazabwera kugawikana. Inutu ndine tiziwe kuno kuti pamene tikulalika mthenga wabwino, pakati pathu padzabwera kugawikana. Anthu ena adzakonda uthenga wathu, anthu ena adzadana ndi uthenga wathu, koma ife tidzapitirire kuima pa chilungamo, chifukwa chilungamo ndiye Mulungu. N'chifukwa chake mwini wake Ambuye Yesu ananena kuti I am the truth, the way and the light. Ngati tidzayima pa chilungamo, Mulungu adzatipasa zonse zimene tikukhala tikuziyembekezera. Tisaope kulalika mthenga wabwino chifukwa chakuti anthu ena ake adana nawo mthengawo. Ndiye kuti tikulephera ntchito yathu, ndiye kuti tikulephera ntchito imene Mulungu anasiya pakati pathu, imene Ambuye Yesu Khristu anayigwira. Iwo anali mpeni umene umati ukacheka umagawa mbali. Ifenso tikuyenera kugwiritsa ntchito mthenga wabwino, tilalike mthenga wabwino, ndi cholinga chakuti anthu adziwe chilungamo, anthu adziwe choona. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Yeah.